Dai ni na Madu a kabu gara shiga gaw Luka laika daw kaba 20, daw kaji 28 kaw na 36. Dai lam tsun ai hpang, matsat ya dang na jang, akyu hpyi na ngu Petru, Yawhan hte Yaku ni hpe bum de woi lung wa ai. Shi akyu hpyi nga yang, shi a ahpraw nsam galai nna, shi a hpun palawng mung hpraw tu ai hte kabrim kabram rai wa ai. Shaloi akajawng sha Mawshe hte Elia marai lahkawng hpung shingkang hte dan pru nna, shi hte ga shaga nga ma ai. Hkristu hta tsawra ai nu wa hpunau ni, dai na chyum mungga hpe hti sumru yu ai shaloi e, Yesu Karai a ahpraw nsam madun dan ai lam na lu ga ai. Karai Kasang gaw anhte yawng hpe kasa ni hpe zawn bum ntsa de lung na matu saw shaga da nga ai. Shi gaw anhte hpe ban sa lam lu la na hpe jaw ya nga ai. Rai tim, prat a ningdang hkat ai lam ni hkrum na matu, bum ntsa kaw nna yu wa yang, jet ai masam maram lam ni du hkrum wa na re. Tinang a prat hta myit htum na zawn re ai mabyin lam ni hte hkrum katut wa yang, Karai Kasang hta anhte tawn da ai kamsham lam, hkam la ai lam ni galai shai lu na kun? Anhte a gawng kya ai lam ni a majaw, kasa Simun Petru zawn, Madu Yesu hpe nyet kau na kun? Bai anhte a myit ru tsampu lam ni hte hkrit kajawng ai a majaw, kasa ni zawn Karai Kasang hpe kabai kau hkrup na kun? Dai zawn re ai aten ni hta Karai Kasang gaw anhte shi hpe mu chye lu na matu chyeju jaw ya na re. Shi a n-gun atsam gaw anhte hte rau prat a mayak mahkak lam ni hpe matut galaw hparan la lu na rai nga ai, ngu anhte myit mada kamhpa asak hkrung hkawm sa ra nga ga ai re. Shing rai, shiga madat nu wa ni, dai ni na kabu gara shiga hte lakap nna, anhte jam jau jam hkau hkrum wa ai ten hta, Madu Yesu hpe ni htep hkra kamhpa ai lam ni shadawn shadang hpe anhte ja ja sumru dinglik yu mai nga ai law.